Глава региона на заседании оперативного штаба предложил духовенству республики проконтролировать соблюдение ограничительных мер во время проведения пятничных молитв. В связи с этим имамы обращаются к жителям с просьбой отнестись серьёзно к этому вопросу. Так, в мечетях городов и сельских поселений должны предусмотреть соблюдение социальной дистанции и масочного режима. А прихожан, у которых положительный тест на ковид или есть симптомы, по-прежнему призывают оставаться дома. В центральной мечети Гази-Юрта уже третью неделю прихожане молятся с соблюдением дистанции, тем более мест хватает. Могаш воацаш ва саг. Из цӀагӀа Ӏе аьннад оаха. Хьа ма вувла аьннад оаха. ТӀаккха имама из аьнначул тӀехьагӀа параз хул из каждый чо. ХӀана, Даьла Элчано йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из шоана хьалха ваьнна латташ вола имам, Даьла Элча васиятул вадаӀ оал-кх цунах, Ӏодика ювцаш, Даьла Элчано тӀехьа хутбат деш йола замаш ше валале хьалха. Цо даь долаш дола хутбатагахь Даьла Элчано аьлар йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна: моллагӀа шоана хьалха ваьнна дӀаоттаваь латташ вола имам, мичча беса из вале а, Даллеи Даьла Элчано ер йоах шоана, йоах, цо хьа мел кхайкадеча хана цунна мутӀахьа хилалаш, цунна мутӀахьа хиннар шийна мутӀахьа хинна ва шоана, аьлар йоах Даьла Элчано, а шийна мутӀахьа хиннар Далла мутӀахьа хинна ва шоана. Цунна шо Ӏаьса хуле, шийна Ӏаьса хинначоа, аьлар йоах Даьла Элчано, шийна Ӏаьса хиннар Далла Ӏаьса хинна ва шоана, а Далла Ӏаьса хинначоа Даьла Ӏазап ма хӀама дац шоана. ТӀаккха вай укхаза дӀааьннар фуд, бокъонца могаш воацаш вола саг хьа а вена, цунгара цхьа лазар дӀатӀадаьнна саг цунах лей, Дала маьрша саг вийначул тӀехьагӀа сага яздо, къа яздо цу сага. Нагахьа санна из могаш воацаш хуле, из бахьан долаш, цо мел Ӏовшаш бола бала Дала укхунна Ӏазап луш да, хӀана, дӀатӀаддалга ховш дале лазар, йиш яц, Дала лораш ма ювхий, из лазар дӀатӀадда, хьатӀадда, бокъонца цу лазарах лорале яхаш, вайга яхаш, чу дӀахьа из лорале яхаш, гаьна долча цу балхах яхаш, из да-кх вай кхайкадаьр. Маьждиге тахан оаха леладер фуд, могаш вар хьавеначул тӀехьагӀа, вай юкъе расстояни я-кх. Ши моттиг юкъе ютташ, дӀаотташ, ламаз хьадеш да тхо, Дала мукъалахь. Пока дӀа лораш, вайга муфтийга гӀолла хьалу цар, кхайкарал хьаду цар. Дай денна дар, хӀанз шоай паргӀата хьалха деш тайпара рузба хьадена. Из аллалца лорале яхар да тхо, лорале яхар, дӀаяхар да тхо. Иштта болх ба-кх цига. Маьждиг кхоачам болаш? Маьждиг тоъадолаш да тхо, шортта. О соблюдении социальной дистанции позаботились и в центральной мечети Назрани. Для молящихся сделали разметку так, чтобы расстояние между ними было не менее 1,5 метра. А на входе в мечеть будут раздавать маски. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Маьждиге оаха фу болх баьб аьлча, юкъе нах къаьст-къаьста оттарболаш разметка яьй. Маскаш дӀатийнай. Наха хьехамаш даьд. Тахан а йоах оаха, хӀанз дӀахаза аьттув боландаь, маьждиге ше хьавоагӀаш вола саг юкъе 1 метр, ах метр расстояни йолаш моттиге хьаяь, боккъала шоайга яхачунга ла а дувгӀаш, хьо ца кхере а, нах ца могаш боа Ӏа. Боккъала хьо хье лоравала безам болаш веце а, нах ца могаш боа Ӏа. Тахан лораш хьаяхар мара тхона, шоана а цох хӀама ца хов, боккъала вайга яхар дергда вай, йоах оаха. Маска йоле езачо маска хьатӀайолаяь хьачувоагӀаш вола саг маьждиге. Вайга кхайкарал деш вай паччахь ва. Цо маска йоацаш маьждиге дӀачу ма аха, йоах вайга. Маска хьатӀайола, юкъе доазув дӀатӀа Ӏоаха, валлахӀи ца могаш ва аьнна саг, ший дегӀаца лазар да аьнна саг, ший цӀагӀа нах ца могаш бола саг, боккъала наха юкъе хьа ма аха, йоах. ХӀанз укх юкъа саг йоагӀаш яле а, тезеташ дале а, боккъала а халонца варгвоацача метте дӀагӀо, ца доагӀаш дола хӀамаш ма леладе, иштта массаза укх хана корзагӀдоале лазар. Тхона бовзаш, гаргара болаш, новкъостий болаш дукха нах ца могаш ба вай. Дала моаршал лолда, дукха нах юкъера дӀакъасташ латт вай. Цу лазарах чакхдаьнна да вай массавар дукхагӀвар. Боккъала нах лорабар вай. Дала вайна бехк боаккхаргбоаца хӀама дергдар вай. ВӀаший къинтӀера даргдар вай, вӀаший дукха дезаргдар вай. Даьлага хьоасталургдар вай, дуӀа дергдар вай, из йоах оаха. Лораш баь болаш бола соцам наха бе беза, хьакхоачаш бе беза. Дала Ӏибадат лорадерал чӀоагӀагӀа сага са лораде, йоах. Сага са лораде, Ӏибадат лорадерал чӀоагӀагӀа. Хьо лергволаш дола хӀама, лазар хургдолаш дола хӀама, тӀехьа бала хургболаш дола хӀама дале, из Ӏибадат юхадоаккхийт. Хьо ца могаш волаш, хьона хало хургйолаш, хьо лергволаш хӀама дале, марха ца кхоабаш вотийт хьо. Наькъа водаш вале, марха дохаде бокъо я хьа. Ца могаш вале, ура латташ ламаз де бокъо я хьа. Дала могашалле лораяйт вайга. Ӏибадат де деза яхаш, хьона зулам хургдале, дӀачугӀо йоахац хьога Дала.